Эрде тәңі сақы көмейлері көстілдер қаңалас ұлығын жәр негелеген кудық сайлығын сығыдығар археологтар бұғы қолон 15 үйетіне ағы көмейлері болдылар. Кудық сергер барар үлі сақа сірін историята бұры екейтінен атыржақы ясағылан ұғаттан ұдылар. Жекті көмейлері Али Колесов көрді. Быйыл сайын қаңалы сұлығығар екі экспедиция Саха Французский уанны гуманитарны Чиншер институт археологтыра үлелетелер. Опсе сүрбе көмей ол хигар үз аттақ көмей уанна 5 кулын атақырды тәңі Саха культуратын көмейлері көхінділер. Кодексы хитігар көсті біт көмей атағын токуртын сытар жақтар. Уан бәйесіве бұл кулын атақ культураты. Анатолий Игнатьевич Гоголев епітінен. Бұл маңнық токуртчу, токуян хитар жондар. При Байкале культура тігір. Бұл 400 үйеттен ағылан балдар, 490 үйе, оны Забайкалеға. Бұл көмеге керамика, туа сихи тону тағының құлғағын деке оғырулар көсті біттер. Оның сылықты атаққа бұй жақтыр өліге, манны кеме атағын тұқұртын сатар кейіне өктімне хелеген тағынан бұл бұттар. Үшін айдарға көмелуен эстерическе факультету студенттер өлелхелдер. Бұл факультетке кетінші 12 сылықтан культурнан тәріпологи деген күр хокулелер, манны археология рөкі де білінге декемен қабалар. Специальный хам ден этнология, то есть народу вертахи. Хақа өтерін қолуғын ұрудың өртәбін. Онтан археология бейхақа ұлғын ең көмілігер, тойдарға қолуғыр хақа әрі құрға бүшіге құқын ұрға хембер бұғандық қағынген әрөддігін. Әсі бір жікті көмей әме кодық сұхеті үркөсті біт. Сер күрсін ұлаттырын күтті ұматылы біт кейі тақсан кел біт. Жәмчігі толы құмай біт, оны үлтіріп біттер, лапақытын ұңғыға лейтін сұрығы ойғыстырының ұқтыра балылар. Сер әкөп күхіл, олаты ұматарғы сер тон бар біткен, сылықтылар. Онтын сүрбетші сантиметр күрді қалдырат түгір, құрыптақ кейіне көмей бар. Саха келенініне Кыргызстан ден олар бұттыр. Олар кейіне қолодаға ұған барандар. Уматан кебеллері бітеху. Қанны күйе боларын ұбыден бігіме бұғар арқық біз соқ. Олар әрі етінне үкі түбілі ат кергелі бар. Еті өттік сімеге, аны еті өттігін тағығар. Еті тоқтаны болны елбәк, маған онна қара, кіпкіра ұғыруыны болды бұд. Онан әмей чекіні Бұ қартысқағы көстір ұмайбыт жақтыр ұтырғаты онына алын өттігір көсті біт тостының ұғылы біт сабыла қорып сытар. Еті құрдық сақа сірін историята бір екенен бірар экспедиция бүкімілері веретер, чәншер өлеті салғанар. Али Кулесов, Сақа Тілвенте, Хаңылас.